Aya Akashvani Itanagar. Cha Thursday, 26 na June da 2025 yang. Aman na jembang ro banga chu. Nye jentu manyang. Yangi khup khonyak kakhyuk kami ma tongku China country ne Qingdao haya chu, yangi khup ne wa Defense Minister jon ya Shanghai Cooperation Organization min ne mija te chun jana. Nyap ne lejun ra min ne sign honli wa ya India ne wa Defense Minister pa Rajnath Singh i sign ya tab hona. India ne terrorist jon Pakistan ne wa kanyop wang ret ya ya kanyap ya chu, viven het mutung ma Rajnath Singh i yaman ne wa sign ya nyap ne hon mu. Pahalgam hane India khonyak terrorist jon i ka sahap ya ka dekchun ne India i Operation Sindoor ka hon ret pang ne nyap Rajnath Singh i mija China ne ngong chun ya chu khapshet chet samba waro. Pakistan kohek kalyak se Pahalgam ne Pakistan i barong kola terrorist jon i India khonyak mut ma 28 hap ya kret ya United Nations ne wa India ambassador pa P Harish i United Nations Security Council ngong chun ya chu to les khe le ra. Jammu se Kashmir ya mantamala India ha, aman ne to India ha, yama yonjang India ha nga Indian ambassador pa i yama nyap tiwo. Himalayan ri ne kasungtung state wuk ya, Chomsrang ne kadengo yama Jus Jam ne kadengo yabap kakhangku mimung mimat li nga, Arunachal ne wa Deputy Chief Minister Chowna Mein ne mija Itanagar ma Him Samvad 2025 min ne kathun tong ya chu khapshet tiwo. Mija wa jeje ma yang yok wi thunjon tongku Chowna Mein i Himalayan state don ne yaman nyap tiwo. Ngeyang ma class C CBSE exam ya yang ne 12 ma aba sahona. Kebang ne February da ne 24 ma May da ne 18 bas kwa. Pass February ne bahon la yaphang nyap kachuk marks ku ledang ana May da ya chu to kedek ngeng kot. Result ya April se June da ne abakwa. Arunachal Pradesh State Council of Educational Research and Training shi se CBSE Regional Office Guwahati ne wa shi junje la Itanagar ne CBSE Sub Regional Office hoinku legong leda. Yake CBSE office ya Chimpu hana ngeyang 2025-26 session ma ababanga ba. Huswak thimbin ya lila pang ne mutma romdong 2 khonyaku nap 15 training ya Nirjuli hane Animal Husbandry Veterinary Department shi bakolia mija lethon la. Animal Husbandry, Veterinary, Agriculture se Horticulture ne wa Minister pa Gabriel Denwang Wangsu ya mija Chief Guest ku lut kalia training honte ne khapshe te waro si hina. Yake juju training program ya agriculture se horticulture ne nyap kot ku mija Wangsu i re le het le dang. Yake training chong ne State Veterinary Hospital se Karsingsa ne wa Krishi Vigyan Kendra ya chu nyap Minister Wangsu ya jenche tle tka. Papum Pare District ne wa nyap siviven porite teacher don duty bethet ti hona ya bekhang lia jangun kotmeng ku Papum Pare District ne wa Deputy Commissioner Vishakha Yadav i mija Educational Department ne wa officer don phang ngong chun ya chu gagam ma rekhap le koda. Duty hoi mu ma absent le danga nanga khowa danga jo. Ya ma ngun sijen tu ta ka kwa danga nga ya man ne kachem ma DC le ba vola da. Ya ma nyap vite bank account ngap mu le danga na mama min ya ka senge ku circle officer du ne to ka sebe vo ku Deputy Commissioner i le thot tham voro le da. Cha khobor athem thon ra.